Assalamualaikum teman-teman. Halo teman-teman, maaf ya aku jarang nge-vlog. Hari ini aku akan nyobain squishy dimasukkan ke dalam freezer. Oke teman-teman, jadi aku udah siapin squishy-nya. Tapi squishy-nya maaf ya kalau jelek. Soalnya ini tuh kata ayah sama ibu aku, kalau ini apa sih, squishy-nya yang udah jelek aja, yang bagus-bagus tuh. Pokoknya aduh, aku punya yang paling bagus tapi aku sayang ini satu-satunya. Ini lucu, telinganya nggak ada. Oh iya, kalau kalian itu ada kok di video yang mana ya, yang Zula punya barang baru gitu lah, tapi ini sekarang udah potong. Ini sama dede aku dan telinga, oh my god banget. Aduh, ini wangi. Ini wangi banget asli ya. Ini sih udah slow ya. Nih, ini udah slow. Tuh. Soalnya ini tadi aku masukinnya. Oke, sekarang aku mau yang ininya. Oh iya, yang ininya kalian jangan dilihatin ya. Lihatnya siripnya aja ya, jangan ininya. Laki-laki kalau mau nonton ini, kalau mau lihat ininya, awas ya, hati-hati. Dan aslinya seperti ini, dan asalnya itu ada telinganya, tapi sekarang oh my god, jatuh. Oke, sekarang kita simpan ya. Kalian tunggu di sini ya, aku mau masukin dulu ini ke freezer. Oke, ntar dulu ya. Oke, hari ini aku udah nyimpan. Ya, btw kamar aku catnya kan asalnya warna putih, diganti jadi warna pink, yang di sininya ungu, ungu biru ya, biru. Tadi itu aku ini sumpah banget, ini wangi banget. Ini lucu banget, kalian bisa lihat sendiri ya. Nih aku ini kepalanya, oh my god, slow banget. Oke, sambil nungguin kita beres-beres dulu yuk. Soalnya kamar aku berantakan.